Buijjó né hotá? Nize baze zetók gorí faribá, nize baze zetók mati faribá, tabbe aiyé kessú gorí no faribó tabbe. Yíanolla buli mati de. Yá tabbe zoriya añára kule manúic bekkún tabbe ói giyói. Yíantu mamela maramari no óibar agottú, aikkafor mazé 2012-r agottú zedún farar manúic bekkún tabbe. Uggúa manúic honíke zasé, uggúa báiyore saitó zai no fare, maáre saitó zai no fare, beçibóre saitó zai no fare. Añára manúic bekkún zasé bizin oinno decót saiccé dé. Saudi Arob saiccé, Pakistan saiccé, tar baade Malaysia giyé, héttu aiyóre zasé beçibó saitó zai no fare, uggúa saitó zai no fare. Í hone lagai diyé, faijjó óile bekkúne lagai diyé. Uggúa gura fuaiyó, fuailó lagai diyé, ere mo fólana aiccé buli hoi. Hotá buijjó né? Te etolla onora tuáñra zedún asó, moulovi sáb ókkol, tuáñra nezam ibá kúli, kúli lefel óitu. Buijjó né? Bazi ókkol, onorar hoiddé. Onora zodi yián gorí faro de óile, mani de asé, incáallah, añárar koum bicí bála, beca bicí gom manúic añárar koum. Iín hóraf ói giyói de, tuáñra nezam no zanor zoriya. Añárar koum endilla ói giyói de, muhábbot sára ói giyói de, ezzon ezzon haçi féler de, iín kiyólla, tuáñra hédayet di no zano de etolla. Tuáñra Islamore, Islamore kaim dain no goró de etolla. Kaim dain keéngorí óibo de, híyanor tuáñra tuwa cóo. Toi ére arekkán, dui lombor, ek lombor yían. Dui lomboror mazé maiyafuaindóre moulovi banai goza. Forda nicí felo. Baáre ham, baáre bononi lebán gorí bano. Toi ítara moulovi boni ki goríbo de? Ítara moulovi boni tará góror mazé fuaindóre, buaindóre, ze manúic bekkún asé, híinore zasé hédayet giya dibo de, taalim dibo de. Buijjó né? Foittó gór gór taalim dibo de, mani bát háiyaré ecáror baade, ecáror nomazor baade. Buijjó né hotá? Toi héçe mazé tas kélaite giyé fua uggúa, giyano sur goittó giyé fua uggúa, íba maar zoriya híte sur gorí no faribó, maar zoriya tas ó kélai no faribó. Maye dahái dibo, moulovittú ar dahái diya no foribó. Moulovittú cíkai diya foredde hotá, 1000 cíka foredde. Ekkán maiyafuaindór modorasa do. Bara, mundú adde busi don diyan óile óibo. Bondú ekkán busi don ekkán. Diyan maiyafuaindór modorasa. Buijjó né? Muúntu zaile óibo de eri. Ye keémoto ín goró. Keémoto diyan modorasa do dini. Maiyafuain keéngorí jonnotot zaibo de, híyan cíki fari faran, cíki fari fan. Maiyafuain keéngorí jonnotot zaibo de, ebadot ki? Buijjó né báiyain? Moulovi sábe zoriya biyadobi goijjé de. Moulovi sábe zodi agottú zodi maa bafore zodi hédayet di faitto, maa zodi bála óito, íta híte no goitto. Maye zodi, mattú zodi Islam tákito, hé Islam tákito fua íba, Islam maincór fua óito. Yade ín no, anari beçir fua íba. Moulovi sáb zedún asé bekkún uggúa dua moulovi, maiyafua moulovir fuain no ére, nai. Maiyafua moulovir fuain uggúa dua nai, añárar decór mazé. Buijjó né? Hétolla toi onora moulovi sáb ókkol onorar hoódde, Allar nobiye hoór, maa bafor dormiyanor mazé honnúa bicí. Hoóde, Allar nobiye tú fusár goijjé de. Hotá uldhá ói zargói. Allar nobittú fusár goijjé de, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamttú fusár goijjé de, mane sáhabaye keram ókkole maa bafor dormiyanor mazé honnúa bicí? Hoóde maa. Ek lombor. Dui lombor, dui lomboror maa. Tin lombor, tin lomboror maa. Sair lombor hoóde baf. Ek lombor maa kiyólla hoiyé, dui lombor kiyólla maa hoiyé, tin lomboror maa kiyólla hoiyé. Iínor maáni buzó. Maar feçot loiyé, maar dud háiye, maaye hotá cíkaiye, maaye haram halal cíkaiye, haram halal hattú cíka foribó maattú. Buijjó né hotá? Hé, ene tin lombor foijjonto maar átot accíl fua íba. 20 bosór, 15 bosór foijjonto maar bukot accíl. Maar górot. Te hí maa, maaye bekkún cíkaiye. Baf hoçé giyé? Baf hoóde Rengun giyói. Baf hoçé giyé? Malaysia giyói. Baf hoçé giyé? Hoóde giyé aró ne, mane Saudi Arab giyói. Pakistan giyói, Bangladecót giyói. Hamaitó. Islam cíka hattú foribó? Maattú. Hétolla tin lombor faiyé de. Ére hoó, añáttu ziyán aiyér dilor modde yían hoóidde. Baf ki? Sáaijjo gorédde. Híinoré sáaijjo gorédde. Buijjó né hotá? Sétolla hoiddé bazi ókkol, onorá moloi sáb ókkolore hoiddé, tuáñra bazi ókkol nezam ibá haçi félo, noiya nezam bano, modorasár mazé Ingilíc adde Bormís. Añára honó dec alok no tuair. Añára Bormár fúañti táikkum buli hoir. Hétolla buli añáráttu ki lager? Añáráttu Ingilícó lager, Bormísó lager. Arobi de asé, asé. Hádis, Kuran ín to asé. Añárar de asé iman ín. Buijjó né hotá? Te hétolla hoiddé bazi ókkol, te hádis Kuran, mani Bormísó zudi báñge dóile, híba zudi moloi dóile, híba zudi bare. Ehón, macállah, Bangladecór mazé maiyafuain nilliwa. Fordanicír hotá hoór. Ar, mane, zamaire zudi oginnai goré, zamaire zudi beizzot goré, beçare zudi onnai goré, híba jonnotot honódin no zaibo en hoódde. Honódin, honódin zai no faribó. Híba zedún nuwa sori forok goi, beça naraz. Beçar loi, beçare de asé, mane ne, bála bacá nai. Hé, maiyafua íba nuwas forer, dua gorer, hoto boilla Allattú mager, Allah honódin hane no fúni bóle. Hín maiyafuainde hoór aya. Ek hotá hoódde hín. Kiyólla hoódde ítara? Ítara zettór mazé bicí fonná foijjé, tar baade hádis, Kuranor mani, hádisor mani Ingilícot adde Bangla mazé báñgi. Bangladecór mazé zeduggún niki manúic, mane, fonná foijjé, hí bekkún moloi. Hín bekkún moloi. Buijjó né? Uin fora no forer. Hádisor Arobi fora no forer. Tosbir foillé ói zargoi ítarattu. Tosbiror mazé ki hoódde? Iín keén keén hoiyé de, iín bekkún zodi fori fori ailé, Banglar mazé, ítara bekkúne buzí farer. Hín ezzó ói zargoi. Tó añárattú yó héndilla, añáttu tó fonná nai. Tó añárattú dec honnán Borma, Borma, Bormisot fora foribó añárattú. Iínor tosbir. Tó maiyafuain, morotfuain bekkúne Bormis foro. Ingilíc foro. Urdu adde Farosi niyalai félo. Decóttu Urdu adde Farosi sáf gorí niyalai félo, eçé Urdu adde Farosi no raikkó. Añáráre bodecitta banaiyé de Urdu adde Farosi. Buijjó né? Hítara Urdu adde Farosi foijjé, maincóre de asé nafak fonná hoi, ar de Bormis foitto no de, Ingilíc foitto no de. Ingilíc foille tiyai mutibo, na, Bormis foille aziya fúnde zaibo. Héen hoi baade, tar baade asé añárar maincé de asé ikká laik no goré. Urdu laik goijjé. Urdu ye añáráre honó ham no dibo. Urdu fori ar añára honó bizines gorí no faijjum. Urdu fori ar honó añára MP ói no faijjum. Urdu fori ar añára húkota ham loi no faijjum. Buijjó né bazi ókkol? Tuáñra zeéne fare héene moloi sáb ókkolore hoóidde, tuáñrar izzot fán, tuáñra añárar matát tas banai faribán, hoi faribán, maincóre dóri faribán, honíke zodi honíke honé hotá hoilé. Étolla bóli onoráttu ham iín gorá foredde. Fua íba hóraf noóito. Fua íba moloi ókkolore maincé, oinno maincé hoór, aññí yó hoóir moloi ókkolore. Keén hoóidde? Tuáñra gorór din gom noó, tuáñra añárar dec fana goijjó, eén hoóir. Hotá buijjó né? Kiyólla eén hoóidde? Tuáñra Urdu adde Farosittu no lamódde étolla. Urdu adde Farosi eri nodódde étolla. Buijjó né báiyain? Moloi sáb ókkolore hoóidde, ó báiyain, tuáñra híin eri di félo, nizor decór fonná foró, tuáñra ódode tuáñra, mani de asé dec alok gorí loi faro de, hé duror mazé aiyó tuáñra no zo, age añáráttu dec, decór mazé gola foribó, decór thainza fa foribó, toi tar baade oinno hotá hoi faribá de. Age thainza boni baade, tar baade hoi faribá de. Toi thainza bointé Bormar fúañti táa foribó. Buijjó né hotá? Toi aijjó foijjonto kemor mazé só, hoduggún manúic ín, ekultú boidanor mazé, ekultú, ekultú dahá. Tuáñra to gairot de no dekír. Kemfor báiyaindóre hoóidde, ó báiyain, tuáñra de moribár kéyal goró né ekkená? Moribár kéyal goró. Tuáñra musolman óiye bóli hoódde né, musolman óiyaré mani Islam cíko na. Tuáñra ekkán hotá enkén no buzó diya. Ó Ruáingga báiyain, ó kemor báiyain. Tuáñra moilé hísab loibó hoódde né Allaye. Niyác hoówa félaiye de, giyaroni, mani de asé, hoiyator mazé hoówa niyác félaiye de, hísab loibó hoódde Allaye. Hoówa niyác félaiye. Híin uddá hísab loibó hoódde Allaye. Hé hísab loibó de zaganor mazé tuáñrar ekkán ettór de asé, hádiya di de, hádiya no lodde tuáñra. Ó Rohingya báiyain, tuáñra ekkán maincé, Allaye ettór ekkán niyamot di feçáiye de, diyé de, yiánor ekkán tuáñra ebbare oginnai gorór. Tuáñra ekkán Umamul Muttahidar uzu saáriyo. Tuáñra ekkán Dilma Muddar uzu saáriyo. Tuáñra ekkán fañs zoinna komiti uiththé de ítarar uzu saáriyo. Hítara zeén goríbo gorók goi, mani, Umamul Muttahidar mazé zaiyóre de asé, ítara bekkúne zaiyóre uzara zok goi, zeén goríbo gorók goi. Tuáñrar ham tuáñra goró na. Eén ekkán hádiya, bela hísabe jonnotot zai faribó de. Honó hísab sára. Honnánot dibo de Allaye. Jonnotor Ferdous ala anor mazé, ala anor mazé, ek lombor ganot. Héndilla dibo hoódde, hé zagat zaibálla buli tuáñra nosoódde. Tuáñra zikir gorá ká forer? Ó kemfola, zikir gorá foribó tuáñrattú. Jihadot nogeile zikir gorá foribó. Tuáñra zikir hín Allaye noloibó. Jihad olaré hoóidde. Anoni kemfolaré hoóidde. Jihadot giyé de íba, sinné de só, buzí só. Tuáñra Abu Ammar buijjé de, sinné de. Hétolla buli Abu Ammaré thiyar buska félai, thiyar feti félai, thiyar beng félai, tucúk félai, gór, bar ducúlan tintala gór félai, tar baade cílon neçi roi de kiyólla? Kiyólla hoó? Cóhid óibolla. Híba hoódde ki bor kobor, hámaha bor kobor de asé, giyamot Arkanot ówa foribó. Hé hoilé jihad, jihad hín no. Tó tuáñra héndilla ekkán Allaye de asé, yá diyé de tuáñrar niyamot. Hé niyamot yían noloi kiyá loór? Tuáñrattú zikir kiyá gorá forer? Tuáñrare jihad zaito hoódde eçé Allaye zodi jihadot no zode óile, tuáñra zikir gorí Allaye fúnibo né? Ó moulovi sáb ókkol, ó de asé añár bái bondú ókkol, zedukkún asó tuáñra, bekkúnore hoóidde hotá yían. Aijjó foijjonto tuáñrattú gairotor mazé nukí aiyór. Allar hotá hoiyé de hotár mazé nukí aiyór. Bela hísabe honó hotá sára tar baade asé jonnot dibo hoódde Allaye. Héçe ezzon no, ek guccittú ezzon giyé niki, cúddo zedún asé beggún dibo hoódde Allaye. Íba borkot. Ettór niyamot kiyólla óiye? Ettór niyamot óiye de kiyólla hoó ni? Mor buzor mazé hoódde, hádisot asé né, mui yían hoi no farom. Mor buzor mazé endilla aiyér de, hoódde Ruáingga zedún asé, híinoré basaibálla, híinor iman basaibálla, híinoré de asé, só sompotti basaibálla, híba jan dito giyé de tolla. Janoré sódka goitto giyé de tolla. Janoré sódka goitto giyé de tolla. Tar baade Allaye de asé ettór niyamot dedde.